Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 10 tarík Me 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rengunor Mingla Tongyut Ma Batar gundagiri. Mongdor doinot dahait Abdul Hakimor bái foijjé dórat. Rohingyar mamela hál goríbar tambi goríballa Bangladece diyé zor. Mingla Tongyu parliament membaror boyan. Hóboror tofsil. Gelle raita 10 bazar ata hasé Mingla Tongyu Miyaya Konglen 122 nombor, 123 nomboror rastar mazé fulicor gari sóuwan loi ganatoddar gua fulic Ma Bata edde immigration 20 zon lóti ei rastat asé dé 105 nombor edde 107 nombor góror ancto talat zai górot goli hárai lóti Daw Win edde Zi Ma Kima Winre tani ani barandat lain dórai tíya gorái manúic bekkúnottí sinno kard edde sensas habos ókkol talac goijjé. Endilla talac gorédde yá manúic ín bekkúnore ganatot nizaibálla Ma Bataye fulicore zor diyé. Góror manúic bekkúnottí habos konna mozbut asé dé yíanolla immigration edde fulice honó ekkán karwai gorí nofaribó hoói juab diyé. Yér górottí wapes lamiyai Ma Bata ókkole rastat asé dé maincór uore gundagiri hamla gorí Ko Zani Mongore zokomi gorí diyé. Zibáre Rengunot daktorhánat borti gorí elac gorá zar. Elaka yíanot manúic ókkol bicí gorí zama óiye yér Ma Bata ókkol daiyé goi ziíne Mingla Tongyu mazé bekanuni manúic táke buli hoói óiya noiya cíkayot gorí fulic edde immigration ani talac gorá baiyé. Ehón decóitta ókkolore fulice sát noder buli hoói Ma Batar thuor ókkole uskai diya cúru gorí diyé. Mongdor doinor bossárar ere atong banai raikké dé sur dahaitor mawali gunda Abdul Hakimor doóñr bái Abdullah, zibár boóc 50 bosór óiye, íbare gelle hailla 9 baze farar hifazoti dhái ókkole hóbor mozin soñi gorí dóri baijjai adá farainna banai Andangor cima soñi gañthit gosái diyé. Fúañti accíl dé buzdil dahait duizon dhaiyé goi dahait Abdullattí banaiya fistol uggúa kobza gorí faijjé. Andangor cima soñi gañthit dargua Emi Thuñye dahaitore elac goríballa ciri leki di Mongdor daktorhánat defarai diyé. Ar Korengkokor dargua Welinge kanun mozin mukaddemar karwai gorédde yían hóbor faa giyé. Dahait íbar cúñço bái Abdul Hakime Mongdor doin dak Towincong bossárar ikká hámica jurum ókkol gorát táke ar ítar loi nobone dé bicí manúic ókkol mari félaiyé ar faijja ókkolore dukkót félaibálla kucíc gorát táke dé etolla fulicor torfótti tuadde ekzon hísafe dórat foribár bicí zorurot foijjé. Bangladecor raijjo wozir Cek Hasinaye Bangladecor razdháni cóor Dhakat asé dé Bormar hókumotor nomainda U Myo Min Thair ere pegam ekkán foóñsaiyé, ziyánot Bormar hókumotore Bangladecot asé dé begór Rohingya ókkolore wapes decót nizaibár hál tuaibálla hás gorí zor diyé. Ar mamalar babote fúañti mili hál tuan saá buli raijjo wozire hoiyé. Rohingya ókkole Bangladecor zobinot samaji edde kuduroti mahólor nuksan gorér buli raijjo wozir Cek Hasinaye Bangladecor halotor babote zahér goijjé dé yían Parliament Press Secretary Ehsanul Karime hóboror ijlasot reportar ókkolore buzáiye. Koumi cóktir dái hoóde Ma Batar hórkot ziín gelle hailla raitta goijjé iín ain kanun mozin noói baade moksód loi urustu loibálla uskai dedde nozor aiccé buli Mingla Tongyuttí decóittar parliament membar Daw Chu Chu Thing e Voice of America re hoiyé. Mingla Tongyu yían bicí cánti accíl. Meithilar mamela, Arkanor mamela óiye dé ei woktoto Mingla Tongyu mazé honó kissú noó. Bekkún ettehátot asé, ziyán gelle hailla óiye yíanot ekhlaki nái buli yó hoiyé. Ar gór goli talac goijjé dé yían asolot zimma asé dé ítara edde fulicor torfótti gór goli fare dé eriyó endilla bekanuni gór goli nofare, kanunor ijazotnama warrant lage, yá yó góror maincóre hóbor di baade gór goli fare dé. Mingla Tongyu mazé hailla zendilla goijjé, endilla honó kanune ijazot no de. Cántir sáte asé dé ere ocánti ofan sai suti moksód loi decóittar mazé urustu lofan goijjé dé, ar aiccé dé manúic ókkoló niyom mozin no lari, danda, doon súri loi aiccé dé etolla moksód loi irada gorí aiccé dé endilla nozor aiccé buli parliament membar Daw Chu Chu Thing e hoiyé dé endilla Yangon Daingottí parliament membar U La Htwe ye yó endilla Mizzimare boyan diyé. ANIr hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.